Buenas tardes, buenas tardes, buenas tardes. Hola, gente. ¿Cómo vamos? Acá estamos con el... Bien, primero. Bien. Acá estamos con el Renault de Juancho, de la Pirata. Le vamos a cambiar la junta homocinética, porque se llama realmente junta homocinética. Nos trajo una. Tenemos que ver realmente si es la que va antes de ensuciarla, porque parece que vienen dos tipos de estría. Acá, dos tipos de estría. ¿Está? Esta estría puede cambiar, pero bueno, en teoría es esta, y si no es la otra la tenemos que ir a cambiar. Pero no pasa nada. Bueno, acá tienen el seguro. Vino acá en la caja, ¿lo ven? Bien. Este segurito se coloca acá. Ahí tiene una ranura, para que les muestre bien. Tiene una ranura acá. Y quedan las dos orejitas acá. Esto no sería ningún problema, porque una vez que ya lo quitamos de acá, se coloca, se le pone un tocho, se dice, de aluminio, bronce o acero, o una punta al centro para no dañar la rosca, y se le pega un golpe fuerte teniendo el semieje para que el semieje no golpee vaya adentro de la caja, porque adentro tenemos la triceta con rodillito. Y para sacarlo lo mismo, hay que pegarle a esto, hay que pegarle a esta pieza, que sería la que queda solidaria a la estría del semieje, un golpe seco hacia afuera y salta solo. Bien. Armado así lo más difícil, se puede, yo lo he hecho, pero bueno, cuesta, porque hay que tener el semieje bien firme, ponerle algo, entre dos personas calculo que lo haces. Ahora lo vamos a hacer, pero no lo vamos a mostrar en el video, porque si ustedes saben todo, ¿para qué le vamos a estar Entonces, explicando? Y después veremos si es la estría que va acá. Lo demás es todo similar o casi igual. Esto ya saben, viene con la tuerca, el fuelle. Las abrazaderas están ahí adentro, para que se las voy a mostrar. Son como precintos las abrazaderas. Son como unos precintos metálicos. Ya las conocen, varios las conocen. Estas las tienen que poner, la chiquitita acá y la otra acá, bien puesto. Importantísimo que tenga esto. Si el auto ya tiene su kilometraje, se pincha un fuelle, le entra agua, se va la grasa y esto se desgasta. Tengan en cuenta eso si tienen un auto viejito que lo usaron mucho. Y viene con la grasa para la junta homocinética. Acá tienen bolita, cuando doblan y hace crac, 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 es desgaste acá. ¿Se entiende? Bien. Doblamos. Pero esto viene desde la época del 128, uno de los primeros de acá de Argentina, tren delantero con homocinética, tracción delantera, perdón. Dobla, crac, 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 es esto. Listo. Por ahí estamos, ¿no? Bien. Otra cosa que le vamos a cambiar, no te entra la marcha atrás ni a palo en un vehículo de estos Renault, posiblemente sea este taco, que es el que te mantiene la caja de cambio en posición, ¿no? Se rompe, esto de metal el centro y goma. O sea que esta pieza está montada sobre goma con esta y con esta. Te saca vibraciones del motor, los tirones propios de cuando se le da el freno. ¿Qué pasa? Se rompe esto, se corre o queda medio flojo el motor, vibra, pero ya te varía la distancia de la selectora de la caja de cambio y te empiezan a no querer entrar los cambios en el lugar que tienen que entrar. Como que te varía, no los encontrás, te cuesta meterlo, bueno, revisate esta. Son dos tornillos, muy fácil de cambiar, tenés que tener el motor en posición con un clic o algo de eso y chao. Pero de bulones, no es un trabajo difícil, se puede hacer, pero tengan en cuenta que esto es lo que te hace, ya vengo. Antes de que el viento me robe los envoltorios, porque si la tengo eso que la cambiar, tenemos que devolver, si la la necesitamos. Cambiar, claro, no me la van a querer cambiar sin envoltorio. Bueno, así que tengan en cuenta esto, si no le entran los cambios al Renault, que es Scenic. Scenic, Megane Scenic. Megane Scenic. Listo. En este caso, motor, el K4M, que ya lo vieron, que le hicimos la tapa, un par de cosas. Bueno, listo, por ahí. Hasta ahí estamos. ¿Estamos? Bueno, sí. Una cosita más. Mañana miércoles, ¿qué horario, Bruno? 16 horas. 16 juega horas. la selección. Juega la selección. Ajá. Vamos a armar el tele en el taller. Como hicimos el vivo. El Chromecast bien. De Bruno, como hicimos el vivo la otra vez. Compraremos birra, no queremos laburar en ese momento. ¿Vos qué opinás? ¿Por qué te reís, Bruno? No, porque no... la idea, ¿no? Sí. Bueno, ¿y qué pasa? Como vamos a mirar el mundial, vamos a mirar el partido, vamos a... partido,
Homero Garage, de gentileza, vamos a transmitir. Vamos a transmitir en vivo. Ahí está. Vamos a ver quién se suma y Claro, miramos el partido. y miramos el todos juntos. partido y nos cagamos de risa. Ida y vuelta charlando. Y gritamos un rato y nada. El que se quiera sumar, desde ya agradecido nosotros. Y le damos el mundial, ¿o no? Y le vamos a dar. Hay que aprovechar. Yo soy anti-fútbol, pero bueno, el mundial es el mundial y Bruno agarra y me dice, no se me vuelve nada, ¿no? No, creo que no, una bolsa. Porque hay viento ahora, gracias a Dios, hizo un calor terrible. Entonces Bruno me dice, che, está el partido a tal hora, ¿qué te parece si hacemos un vivo? Sí, me parece, vamos a hacer un vivo, vamos a ver quién se prende, y si no se prende, bueno, Quedará. como un momento histórico de vivo en el canal, el partido de la selección. Como para salir un poquito de la mecánica y hacer un... ¿Cómo se puede decir? No es me sale recreo, pero no es un recreo, es algo diferente a lo que venimos haciendo. Claro, algo diferente. Algo diferente a lo que venimos haciendo. Tal con cual. Otra temática, con el mundial, para apoyar a la selección. Y sí. Desde ya. Que no me guste a mí el fútbol y no sea re fanático, no quiere decir que no sea argentino. Estamos. Y como está todo el mundo cebado con la selección, y ahora que ya ganamos el otro día, están todos como locos. Lo único que escucho es hablar de la selección y de la selección. Bueno, vamos a Argentina, vamos a hacerlo. Pero yo argentino soy todo el año. ¿Y sí? Bueno, Tal cual. escúchame, está empezando a bajar la luz. Juan, Sí, nos vamos a tener que apurar porque mirá, ya está saliendo la luna. Juan me va a cagar a trompada si nos retrasamos con el coso. Y otra cosita más, antes de cerrar. Tenemos unos videos en el horno de la isla Pirata. Ahora después le cuento otro que le estamos debiendo. De la isla Pirata y del Quincho. Así que pónganse las pilas con eso, que ya me los mandó Juan para empezar a subir de a poco. O sea, día a día iremos subiendo todos los avances del Quincho de la isla Pirata, que ya se lo prometí. Y después el otro que tenemos ahí para hacer, que todavía no lo hicimos, es la salida con el Marauder, con Bruno. Pero venimos con 70.000 quilombos, construcción, plomería, que ya vieron algunas cositas, bueno, trabajo de mecánica y ¿qué más venimos? Y un calor terrible que no podemos ni entrar al taller a veces, ¿no? Lo más importante es eso, los fletes, bueno, fletes, hemos tenido vamos fletes. A Vamos a terminar este video. Esto es Homeros Garage. Suscríbanse, denle like, activen la campanita, compartan en sus redes sociales y no se olviden de mirar Isla Pirata. Y ahí viene mi vecina mirándome como que estoy re loco, yo que hablo solo, no sé qué. Bueno, gente, nos vemos. Hasta luego.